Pernahkah kalian mencium aroma gula karamel yang dimasak perlahan? Manis, legit, dan menggugah selera. Tapi, bagaimana jika aroma manis itu tercium di tengah malam buta, di sebuah pabrik tua, yang mesinnya sudah mati selama 50 tahun, dan bersamaan dengan aroma itu, terdengar isak tangis seorang wanita dari dalam mesin penggilingan. Halo semuanya, selamat datang kembali di channel ini. Malam ini, matikan lampu kamar kalian, tarik selimut kalian, karena cerita yang akan saya bawakan malam ini bukan sekadar cerita tentang hantu. Ini adalah kisah tentang penyesalan, janji yang belum ditepati, dan cinta yang diubah menjadi kutukan. Kisah ini dialami oleh Bima, seorang filmmaker dokumenter asal Jakarta. Bima baru saja kehilangan kakeknya, Eyang Suryo. Di ranjang kematiannya, Eyang Suryo tidak mewariskan harta, melainkan sebuah kotak kayu kecil. Kotak itu berisi buku harian tua, bersampul kulit yang sudah lapuk, dan sebuah tusuk konde perak yang ujungnya menghitam, seperti bekas terbakar. Pesan terakhir Eyang Suryo hanya satu, diucapkan dengan napas yang tersengal dan air mata yang menetes. Bim, kembalikan ini ke tempatnya, ke dalam perut besi, di Tirto Kencono. Tolong dia, Bim. Dia sudah terlalu lama menangis. Bima, seorang pria rasional dan skeptis, menganggap itu hanya racauan orang tua. Tapi, jiwa dokumenternya terpanggil. Pabrik gula Tirto Kencono di Jawa Tengah sudah ditutup sejak tahun 1970-an karena rentetan kecelakaan kerja yang tak wajar. Bima memutuskan pergi ke sana, berbekal kamera, lampu portabel, dan kotak kayu eyangnya. Ia ingin membuat dokumenter sekaligus menjalankan wasiat. Ketika Bima tiba, matahari baru saja tenggelam. Sisa-sisa cahaya merah di ufuk barat membuat pabrik itu terlihat seperti raksasa yang sedang tidur. Bima disambut oleh Pak Slamet, penjaga malam pabrik tersebut. Pria tua dengan gigi menghitam karena tembakau. Percakapan mereka malam itu sungguh membuat bulu kuduk berdiri. Saya akan bacakan percakapannya untuk kalian. Pak Slamet, Mas Bima yakin mau masuk malam ini? Mesin-mesin di dalam itu kalau malam suka mengingat masa lalunya, Mas. Bima, mengingat gimana maksudnya, Pak? Pak Slamet, besi itu punya memori, Mas. Apalagi besi yang pernah minum darah. Pesan Bapak cuma satu. Kalau Mas Bima masuk ke ruang boiler dan tiba-tiba mencium wangi bunga melati yang kecampur sama bau gula gosong, jangan pernah menoleh ke belakang. Berjalan lurus, keluar lewat pintu terdekat. Paham? Bayangkan kalian berada di posisi Bima. Kalian sendirian di pabrik sebesar lapangan bola yang atapnya sudah banyak yang bolong. Kalian melangkah masuk ke ruang utama. Gilingan, mesin-mesin raksasa dengan roda gigi, setinggi manusia berdiri kaku dalam kegelapan. Pukul jam 11:30 malam, Bima menyalakan headlamp dan mulai merekam. Ia menceritakan sejarah pabrik, tapi semakin dalam ia berjalan, udara semakin terasa berat, sesak, seolah-olah oksigen di ruangan itu digantikan oleh sesuatu yang tebal. Lalu itu terjadi. Bima berhenti bicara. Dia mengendus udara. Ada aroma aneh, manis, sangat manis, seperti karamel yang baru diangkat dari wajan. Tapi sedetik kemudian, wangi manis itu berubah menjadi bau anyir yang sangat kuat. Bau karat, bau darah, bau daging terbakar. Dan dari arah mesin boiler raksasa di ujung ruangan, terdengar suara. Bukan suara mesin, melainkan suara langkah kaki telanjang di atas lantai pelat besi. Teman-teman, ini bukan sosok pocong atau kuntilanak yang sering kita dengar. Di ujung senter Bima, berdiri seorang wanita, berkebaya putih, lusuh. Rambutnya terurai panjang menutupi separuh wajahnya. Ia sangat cantik, pucat bak pualam. Tapi, dari sela-sela rambutnya, Bima bisa melihat sesuatu yang membuat jantungnya hampir copot. Separuh wajah wanita itu, dari rahang hingga leher, hancur. Dagingnya melepuh parah, berwarna hitam kemerahan, menyatu dengan kebayanya. Seolah-olah ia pernah direbus hidup dalam cairan mendidih. Wanita itu tidak menyerang. Ia hanya berdiri,
di sana, menatap Bima dengan mata kirinya yang utuh. Mata yang penuh dengan air mata. Dan dari bibirnya yang hancur, terdengar rintihan pelan. "Tolong, panas, panas, tolong, panas, panas." Bima lari terbirit-birit. Kamera di tangannya berguncang hebat. Ia menabrak tumpukan tong kayu, terjatuh, lututnya berdarah. Tapi ia tidak peduli. Ia berlari keluar menuju pos satpam tempat Pak Slamet berada. Malam itu, Bima tidak bisa tidur. Di pos satpam yang remang-remang, sambil meminum teh hangat dengan tangan gemetar, Bima membuka buku harian Eyang Suryo. Ia butuh jawaban. Siapa wanita itu? Dan kenapa Eyangnya menyuruhnya kemari? Halaman demi halaman ia baca. Tanggalnya menunjukkan tahun ke-1941. Saat itu, Eyang Suryo masih berusia 19 tahun, bekerja sebagai buruh kasar di bagian pembersihan tangki nira. Lalu, Bima menemukan sebuah nama. Ningsih. Ningsih, gadis desa pengantar singkong rebus untuk para buruh. Senyumnya adalah satu-satunya hal manis di pabrik yang mempekerjakan kami, layaknya budak ini. Tuan van der Kon, mandor Belanda itu, selalu mengawasinya dengan tatapan kotor. Ningsih mencintaiku, dan aku mencintainya. Kami berencana melarikan diri malam ini. Bima terus membaca. Jantungnya berdegup kencang. Ia menemukan halaman yang dipenuhi bercak darah yang sudah mengering. 20 Oktober tahun 1941. Tuan, maafkan aku. Ini salahku. Van der Kon memergoki kami, mencoba kabur. Ia marah besar. Ia memukulku hingga aku tak sadarkan diri. Ketika aku terbangun, aku berada di depan tungku boiler nomor keempat. Van der Kon menahan Ningsih di atas mulut tangki nira mendidih. Dia bilang, mesin ini butuh makan agar produksi lancar. Dia menyuruhku memilih, aku yang masuk ke sana atau Ningsih? Teman-teman, tahukah kalian apa yang terjadi selanjutnya? Eyang Suryo menangis memohon ampun, tapi Ningsih, wanita cantik itu, menatap Eyang Suryo untuk terakhir kalinya. Dia tersenyum. Sambil mencabut tusuk konde perak dari rambutnya, ia melemparnya ke arah Suryo. Dan dengan tenang, Ningsih menjatuhkan dirinya sendiri ke dalam tangki nira yang sedang mendidih bersuhu 180 derajat Celcius. Hanya demi menyelamatkan Suryo. Eyang Suryo berhasil kabur membawa tusuk konde itu. Namun, jiwa Ningsih terjebak di dalam pabrik ini. Tubuhnya melebur bersama ribuan ton gula yang kemudian dikonsumsi orang-orang. Sakit, menyakitkan. Seumur hidupnya, Eyang Suryo hidup dalam rasa bersalah yang menggerogoti jiwanya. Mengetahui fakta ini, rasa takut Bima sirna, digantikan oleh rasa sedih yang luar biasa mendalam. Wanita ngeri yang ia lihat tadi bukanlah monster yang ingin menyakitinya. Itu adalah Ningsih. Ningsih yang sedang terjebak dalam rasa sakit yang abadi. Dia menangis karena tubuhnya terus-menerus merasakan perihnya direbus hidup-hidup. Bima mengambil kameranya. Ia mengambil tusuk konde itu. Ia berjalan kembali ke dalam pabrik. Malam ini, ia harus membebaskan Ningsih. Sesuai janji kakeknya, ia harus kembali ke ruang boiler nomor keempat. Tapi Bima melupakan satu hal. Ada entitas lain di pabrik itu. Sesuatu yang jauh lebih gelap, lebih jahat, dan lebih kuat daripada Ningsih. Arwah Tuan van der Kon, sang mandor kejam yang tewas digorok oleh para buruh setahun setelah kematian Ningsih. Dia penguasa pabrik itu sekarang. Bima terpaku. Energi hitam pekat memancar dari sosok itu. Sosok mandor Belanda itu mengangkat tongkat besinya, siap menghantam kepala Bima. Bima memejamkan mata, memeluk kotak kayu kakeknya erat-erat. Saat tongkat itu hampir mengenai Bima, tiba-tiba sebuah kekuatan tak terlihat menabrak sosok raksasa itu hingga terpental ke dinding besi. Bima membuka matanya, dan di depannya berdiri Ningsih. Bukan Ningsih yang menakutkan dengan wajah hancur. Kali ini auranya bersinar redup. Ia berdiri di antara Bima dan roh jahat mandor Belanda itu. Ningsih menoleh ke belakang, menatap Bima. Entah bagaimana, Bima melihat sosok kakeknya waktu muda di dalam dirinya.
Ningsih tersenyum pedih. Ia sedang melindungi Bima. Sama seperti ia melindungi kakeknya puluhan tahun yang lalu. Roh Ningsih menerjang bayangan hitam itu. Suara jeritan, geraman, dan hantaman besi menggema ke seluruh ruangan. Bima tahu dia tidak punya banyak waktu. Ningsih tidak akan kuat bertahan lama. Ayo Bima, cepat. Ia sampai di bibir tangki. Kegelapan pekat ada di dalamnya. Bima mengeluarkan tusuk konde perak itu. Tusuk konde, penanda cinta, penanda pengorbanan, penanda penderitaan. Ningsih, bisik Bima dengan air mata bercucuran. Eyang Suryo minta maaf. Beliau selalu mencintaimu. Pulanglah, Ningsih. Bebaskan dirimu. Beristirahatlah dengan tenang. Bima menjatuhkan tusuk konde itu ke dalam lubang tangki. Ketika Bima membuka matanya, matahari pagi sudah menyinari wajahnya. Pabrik itu kembali menjadi bangunan tua biasa. Diam, kosong. Bima tergeletak di lantai atas, di samping boiler. Selamat. Tapi teman-teman, ini adalah bagian yang paling membuat saya merinding, sekaligus menangis ketika membaca kisah ini. Bima memeriksa saku jaketnya. Ada sesuatu di sana, sesuatu yang seharusnya tidak ada. Itu adalah foto hitam putih dari buku harian Eyang Suryo. Foto para pekerja pabrik. Tapi, foto itu telah berubah. Di foto sebelumnya, Ningsih berdiri sendirian, menatap kamera dengan wajah penuh kesedihan. Tapi di foto yang Bima pegang pagi itu, Ningsih tidak lagi sendirian. Dan ia tidak lagi bersedih. Di sebelahnya berdiri sosok pemuda tampan. Eyang Suryo, muda. Mereka berdua bergandengan tangan, tersenyum bahagia menatap kamera. Dan di rambut Ningsih tersemat tusuk konde perak itu, berkilau, utuh. Di balik foto itu, tiba-tiba muncul sebuah tulisan tangan beraksara Jawa kuno, dengan tinta yang tampak masih basah, seolah baru saja ditulis oleh angin. Bima membawa foto itu ke ahli bahasa. Dan tahukah kalian apa artinya? Matur nuwun, putuku. Kami sudah pulang. Terima kasih, cucuku. Kami sudah pulang. Sejak hari itu, tak ada lagi yang pernah mendengar suara tangisan dari pabrik gula Tirto Kencono. Tak ada lagi bau gula karamel bercampur darah. Pabrik itu akhirnya benar-benar mati, tertidur bersama sejarah kelam penjajahan di tanah Jawa. Bima merilis dokumenternya, tapi ia tidak memasukkan bagian tentang roh Ningsih maupun Eyang Suryo. Biarlah itu menjadi rahasia keluarga, rahasia tentang cinta sejati yang mampu bertahan melintasi ruang, waktu, dan bahkan kematian itu sendiri. Terkadang, hantu bukanlah monster yang ingin mencelakai kita. Terkadang, mereka hanyalah jiwa-jiwa malang yang terjebak dalam memori paling menyakitkan mereka, menunggu seseorang yang cukup berani untuk datang dan mendengarkan tangisan mereka. Bagaimana menurut kalian? Apakah kalian percaya bahwa cinta bisa mengikat sebuah jiwa begitu kuatnya di dunia ini? Atau kalian pernah punya pengalaman melewati bangunan tua dan mencium aroma manis yang datang tiba-tiba? Coba kalian ingat-ingat lagi. Apakah wangi melati atau wangi gula gosong? Hati-hati, mungkin ada seseorang yang sedang menangis di belakang kalian saat ini. Silakan tulis pendapat kalian di kolom komentar. Jangan lupa untuk like video ini jika kalian merinding, dan subscribe agar kita bisa terus menguak misteri-misteri lainnya bersama-sama. Kasat Mata, pamit undur diri. Selamat malam dan selamat beristirahat. Matur nuwun.